mandi ya, Kimo. Mandi, Kimo. Mandi, Kimo. Tuh, Kimo mandi. Hmm. Mm-mm. Ya, mandi ya, tuh kutunya tuh. Ya, jangan main banget. Kedinginan, tapi ada hangat ya. Udah menit lebih kan? Baru 1 menit. 1 menit 23. Mandi dulu ya. Ya, Kimo mandi dulu ya. Mukanya jangan kena sapu. Biar cepat numbuh ya rambutnya. Ya. Oh, Kimonya mandi nih. Mandi pagi, mandi sore deh. Salah. Halo permisa, my name is Kimo. Kimo sedang mandi dulu ya, karena sudah seminggu nggak mandi, kutunya banyak, jadi harus dimandikan supaya bersih dan tidak jorok ya. Para cat lover di sini, Kimo ingin menunjukkan bahwa dia tidak takut air karena mandinya pakai air hangat. Bersihkan dulu beleknya ya. Beleknya bersihkan dulu. Ya, berenang ya. Wow, bersih. Udah bersih ya. Mau kemana kamu? Berenang dulu, berenang dulu.